What I really wanna do, take my niggas out the street, cause I believe in the street, cause I believe. Machita kwenzoku broke khona nawa mali bafethu yo fana nami jita yo nangoku sithethayo ndifuna ithopa ngomjita mina yo mna mfethu ndiyakwa airtime ye5 rand le mfethu akho airtime efonini ngozilo bayaleqana nje yami yo fethu malini kaneni ithopa mjita so qabela kudala ka yeshop naziqabela zi8 rand mina mfethu 8 rand khamboleka i10 fethu ndozinqaya yambe ndozinqaya mjita manje yo mfethu ndidinga nyani le 10 rand yo mfethu hleli yazi nje ndixelela kuba ni broke nanga mali nje le 10 cents mfethu yo jita bagobe mfethu oh madoda break kwami nasanothetha kwavela ukhothi izandla kunemali mfethu yayazi nje yayazi yabona ngokuyawo bona mani methi yawo yawo ndicela mfethu hayi ucingeni yini wento ye10 rand umuntu befuna 10 rand apha fonini madoda ngathi nikhalazele i10 rand cha ndiyanazo uba ni broke yabona mhlawumbe ngibroke okay mfethu cela wenze 20 rand ke xa ngikho broke elinyapi 20 rand hayi mfethu awuthi bakhupha bona majita abaniphethe 10 rand apha kuye bo le 10 rand ngiyogqiba ngithweni yebo bona majita nokwazi unika le mali yabo so nikompi ndiyekoliwe ngani mawodini yakhulu into yenza mfethu khonini nobukhalaze fethu le mali sohlulelana fethu ukhona umhlaba ngapha eomlingo fethu soyitshala phaxa uvuka kusasa uvuka i20 rand cho sehlulelane ngithathe 10 hayi simqhatha mfethu yini nginapho wena fondini ngoba ndenzela lo mjiti plan apha kodwa mfethu ayinayibona umhlaba omlingo utyala nemali mfethu uyawazi nqa wena lamlingo yo hayi natural science bayikhona hayi kaloku ngoba kulo mhlaba kutyala nebhalula khona ngokutyala nebhalula Fema sambe fethu sambe soshiya lo nani machita hayi sihamba nawo ngointo anti magical one. Yibona senza ntoni apha ke? Hayi swara. Umhlaba nje uqhelekile magical fethu. Magical. Iza fethu ne10 rand. Sacho iza. Firstly nde wena ba mawufake qha. Iza fethu. Hayi bo. Qoba le uyaqoba. Ubuzosebenza ke lento yakho. Bawari. Yathi sami ufuna kuyinde phako one day. Ngayigadi. Sami fethu. Ngqobe umsebenzi. Hayi mfethu, laba zemgqobe umsebenzi bahlulelana ke fethu. 10. Hayi. Jonga nali cebo. 10 15.5 yabo i-right le. 5 rand 15 kum. Hayi fundini 10. Hayi kanti Fethu umsebenzi. ngako kwenu kubizwa mfethu. Nonke majita ngizama ukuthi bengibizwa manje nawe kani nonke. Bani majita. Yo hayi. mfethu mina mandehle uledi fa Uthi ngizwa lonto. Hayi yazi man. Hayi utasala wahlala. Hayi fendi ndimade aba ventomba fethu. 10 years and few minutes fethu. Shama jita. Jeko nimgqobile. Qatheka ngabakhona 20 rand. Qathi
the way that I move.